Unboxing paket cancelan dari JNT retur, katanya COD tidak dibayar tapi kondisinya sudah begini. Ininya juga segelnya udah dipotong pakai cutter ya, ini sudah bekas dibuka. Nggak tahu ini kenapa di retur COD, ini COD nggak dibayar. Resinya JP 2501336781 atas nama pembeli Kamin Indramayu. Ya, ini COD Indramayu ya, dari Indramayu. Gunting mana ya? Iya, tahu ini. Gunting lah, Mei, ada gunting, Mei. Minta pinjam. Dari tadi kayak gak tajam. Ada lem. Oke, lemnya masih baru. Kita cek ininya, LCD-nya. Loh, udah rusak, packingnya aja udah rusak. Loh, udah bekas ya, segelnya udah rusak, udah bekas lem. Ini sudah dipasang oleh buyer, kemudian ini juga banyak bekas lem nih di sini. Ya, kotor ya. Segelnya udah rusak, nggak bisa diretur kalau kayak gini. Bukan nggak bisa retur sih, kalau memang COD gak dibayar ya seharusnya kondisinya nggak dirusakin begini. Nanti untuk nomor transaksi yang jelas saya cek dulu, karena di sini nggak jelas, saya infokan lewat chat ke tim Shopee-nya. Terima kasih.